Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, terkhusus serayan ni Tuhan. Janah i bas paksa enda, i bas kita ngoge kerna Kata Dibata, kerna bahan minggu i bas tanggal 8 November 2020, ope denga sada enda, mari ras sipebulat ukurta, ras kita ertoto-ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas kursi kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, reh kami ngataken bujur ku adapenndu, lias keleng atendu si tetap nemani kami, terlebih ka pe waktu kesempaten enda. Nuh ate kami, ipakeken kami, i bas kami, kerna ngorati katandu, i bas kami mpeseh kata Tuhan, nandangi kerina perpulungenndu, i bas minggu tanggal 8 November 2020 enda. Erpengarapen kami, Dibata si nuturi si ngajari kami, berekenndu pemeteh kepentaren gelahna banci ngasup kami ngangkaisa katandu terlebih ka pe mpesehsa man kerina perpulungenndu. I babo si e kerina Tuhan sesapkenndu salah ras dosa kami, gelahna pe metunggung kami gelari anak-anakndu. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina ras turang, kemahen Tuhan i bas paksa enda, si jadi bahan khotbahta minggu tanggal 8 bulan 11, ibuat i bas padan si ndekah, e me Bilangen 11 ayat 31 seh ku bas ayat 35. I jenda iogeken kami kata Dibata man banta kerina nina bagenda. Tuhan mereken mbue leto. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e ras i sekelewetna seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulung kurang 1.000 kilo. Ierapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahna penakit ngkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sebab i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Heserot, janah i je ibahanna inganna erkemah. Seh i jenda kerna kata Dibata. I bas paksa enda raduken tema si seh man banta, e me biak si maba kejuah-juahen. Kerna biak si maba kejuah-juahen em temata i bas minggu tanggal 8 November enda. Jadi alu si bage senina ras turang, si pemena lebe perlu nge enda sieteh ras siangka soal biak. Sipat karakter, em adina ikataken biak. Saja ngenca, ope denga seh kita ku bas temata enda, ndai enggo iogeken kami kerna kata Dibata, saja ngenca enda ibenaken kami i bas ogen si banci kari ibacandu masing-masing. Ogen enda erpalasken kitab Epesus 5 ayat 1 seh ku bas ayat 5. I jenda senina ras turang isingetkenna e me soal nggeluh i bas terang. Nggeluh i bas terang, e i bas ogenta Epesus. Jadi nen ikataken i bas kitab Epesus nggeluh i bas terang, enda bermula dari kai si imaksudken Paulus nandangi perpulungen Epesus, gelahna keberadaan, ya, i ja kal pe tading perpulungen e, banci ia mbereken terang. Arah cakap, pemikiren ras perbahanenna, enda banci mbereken terang. Makana nggeluhlah kam i bas terang nina. Jadi genduari, adina ikataken iajarken persingeti soal nggeluh i bas terang, genduari perlu ka nge enda sieteh soal terang. Terang enda ise pe perlu manusia. Ya, ise pe perlu ia. Baik hewan, bage pe tumbuhen, manusia enda perlu terang. Janah terang enda pe perlu ka nge enda sieteh. Erbage-bage macam terang si iperluken manusia. Si pertama lebe lit piga-piga macam terang i jenda isingetken kami, gelahna uga kin si maksudken Paulus kita nggeluh i bas terang e. Si pertama, enda banci si inget ndube kam orang tua ntahna pe, ya, orang-orang lama, terang ndube, ope langa lit listrik enda, lit ndube lampu teplok. Lampu teplok. Jadi adina lampu teplok e, ya, ia pake minyak lampu ntahna pe minyak tanah, e ndube lampu teplok ningen e. Berngi e isagani itamaken bas rumah, guna nerangi rumah e. E makana tunduh. Jadi adindu lampu teplok ah ndai isagani, pagi-pagi kencang medak kita, e banci kita tengguangen bahanna. Adina igung tedahndu pagi-pagi e si periksa, si koreksi ia, banci mbiring jari-jarita. Ya, erguna memang terang ndai, tapi lit efekna kai e, e me nadingken tengguang, mbiring. Ya, kurang sikapna. Si peduaken, lit ndube terang i bas obor nari. Buat buluh sengawan, tama kada minyak tanah, sumbuna biasa ban ah sabut tualah, ntahna pe uis male-male. Jadi em kam bahan. Adina aku ndai nagang obor ndai, ya, aku nagang obor ndai, e sikelewet kue banci terang bahanna. Sikelewet kue terang bahanna. Tapi aku gelap e, sebabna aku nagangsa. Kalak e kuterangi, aku gelap. Perlu ka nge terang obor ndai, erguna ka nge. Saja efekna enda ndai, kalak e iterangi, aku gelap. Si peteluken, lit lebih maju ka ia, e me senter. Senter ndai jarak jauh pe banci, jarak jauh, banci terang bahanna, idah. Saja, adina terang senter ia, kalak e banci idahna kesalahenna. Terangina kalak e, senterina, idahna, ah kekurangenna, enda kekurangenna. Aku la kuidah kekurangenku. Kekurangen kalak e ngenca kuidah arah terang senter ndai. Jadi si maksudken enda Paulus i bas kitab Epesus, gelahna nggeluh i bas terang, kita pe ikut terang, sikap nyaman siakap, kalak e pe nyaman kada akapna. Bage me adina nggeluh i bas terang. Jadi isingetken i jenda, gelahna kita nggeluh i bas terang, arah sikapta, pola pikir ras perbahanenta sijaga. Adina i bas kitab Epesus nina, melala jenda contoh-contoh isingetkenna, si pertama, cakap caram, e ula kal belasken nina, gelahna nggeluh i bas terang. Bage ka pe cakap si langlang, cakap si kemali, dandu arah cakap jaga gelahna kita nggeluh i bas terang, kalak e pe merasa diterangi. Bage ka pe senina ras turang, ikataken i jenda sipat, gelahna ula merangap nina. I bas kitab Epesus ula merangap. Sebabna adina merangap e berarti la ngukurken kalak si deban, hanya mementingken kepentingenna. E pedauh e kerina nina. Nggeluhlah kam i bas terang. Gelahna i bas kam enda ringan, ya, merap marpar, kam enda banci mempengaruhi, punya pengaruh kam man sekelewetndu. Em ikataken Paulus. E makana berkaitan ras ogen, bahan khotbah si enggo ndai iogeken kami, i jenda latar belakang perdalinen bangsa Israel, ia, ya, seh ku bas Deleng Sinai. Perdalinenna i Mesir nari, ya, ku Deleng Sinai. Janah i bas sada e, ope denga ia seh ku Deleng Sinai e, i jenda ikataken soal ugada ndube kerna jungut-jungut bangsa Israel. I bas masa, ya, ndaratna Mesir nari, i bas perbudaken nari, bas perdalinen. I bas perdalinen e masa pengembaraan, lit i je jungut-jungut bangsa Israel, bahken turah. Nina, "Adina kami marenda i Mesir, la kami kurang pangan," nina. Tapi bage kami ndarat i Mesir nari enggo kurang pangan. Jem turah jungut-jungutna. Terkhusus i jenda isingetken man Musa selaku pemimpin masa ndaratna bas pembuangen nari. Jungut-jungut ia man Musa, janah i bas kai si ialoken Musa selaku pemimpin bangsa e, ia mpesehsa man Tuhan. E makana i bas kai keluh kesah Musa selaku pemimpin, bage pe jungut-jungut arah bangsa Israel, erkiteken pangan enda ituntutna, i jenda isingetken i bas Bilangen 11 ndai, soal Tuhan mereken mbue leto. Pangan. Ya. Jadi i bas paksa si e, Dibata, arah Dibata e rembus angin. Janah arah angin e me ibaba leto. Leto. Makana leto e ergun-gun. I jenda ndai ikataken seh 1 meter ganjangna. Ertina, i jenda ikataken senina ras turang, leto e biasana ia kabang meganjang. Tapi enda 1 meter i babo taneh e, berarti leto e, ya, la meganjang perkabangna, sebabna lit kang deba cinep nina ndai. Deba cinep ia, janah i bas paksa si e kerna leto e seh kal buena. Em pemere Dibata lebe man bangsa e, pangan. E makana erkiteken mbue idah bangsa Israel ndai leto ndai guna man pangan, i jenda me ukur ntahna pe sikap bangsa e teridah uga, rangap ntah lang. I jenda teridah makana kepeken i bas mbuena leto ndai, 1000 kilo per kalak buatna leto ndai. Bai sibayangken, adina akapndu 1000 kilo, berarti 1 ton. Ya, per kalak nina i jenda. Bicara ibahan pe per jabu 1 ton leto daging man pangan, ai enggo me luar biasa siakap e. Makana kalak enda labo mis terkerisa. Pegun-gunna kerahina sekelewet kemahna e nina. Ai makana erkiteken sada e me, ya, bangsa ai teridah uga sikap, kepeken lit sikap merangap, terkhusus i jenda arah pangan. Makana ndai sanga lit denga man pangan, adina bas bahasa Indonesia, lit i je ikatakenna, ya, sanga bas babah denga ketika dikunyah leto ndai, daging leto ndai, si enggo pesikap bangsa ndai, turah rawa Dibata, sanga bas babah, sangana ngatngat, cingatngat, mengunyah. Turah rawa Dibata nina. E makana erkiteken turah rawa Dibata, i jenda me, ya, ipeturah pinakit ngkenai nterem jelma i tengah bangsa e. Jadi kepeken arah kai si nibahan bangsa Israel e, mpeturah pinakit kepeken i bas sikap rangapna ndai. Em si jadi, janah si penting kal ikataken je, ingan ndai igelari kuburen kalak rangap. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, berarti pas kal nge arah kai si isuratken bas Pustaka Si Badia, lit kuburen kalak rangap bangsa ndai. Berarti turah penakitna, mate, janah i jem ikuburken, gelar ingan e, kuburen e, kuburen kalak rangap. Berarti nggeluh pe lit enda jadi masalah penakit, mate pe penggelarenna ingan ndai la ka sikap, kuburen kalak rangap. Lang ndai dina ikataken kuburen kalak si erkiniteken, kuburen kalak mehuli nina merandal denga. Ai makana kai si suratken bas pustaka enda, genduari gia dahndu apai si pernah sibegi, lit nge kuburen enda serap ibahan ras si nterem. Ya, lit kuburen kalak mate bunuh diri, serap ka. Lit ka da kuburen kalak si la erkiniteken, parmalim ndube. Ya. Ai pe lit denga seh genduari ibahan. Ya. Memang adina jaman genduari enggo nterem kalak si erkiniteken, tapi kuburen kalak parmalim si la erkiniteken marenda, genduari lit denga. Adina perlu kam, ai, i Purba lit, ya, lewat mereke ku jah lewat Serbu Dolok, Purba gelarna, ya. Enda lit empat tiga runggu. Lit je kuburen Parmalim si la eragama. Ai makana empat mbangah kelebahan, beda ras kuburen si nterem. Adina bage akapndu, sanga nggeluh pe, sengsara nge, mate pe penggelarenna lo ka ada sikap, em erkiteken biak ndai, sikap, tabiat, karakter. E pe perlu man renungenta, kepeken arah biak, sikap, ya, si la mehuli, banci enda jadi tangkelen ukuren masalah. E maka temata, biak si maba kejuah-juahen, si maba kejuah-juahen e biak kai? Biak si mehuli. Ula biak rangap. Ya. Jadi i bas paksa enda, senina ras turang, genduari raduken i bas temata si sendah enda, kerna biak si mehuli maba kejuah-juahen, mingguta minggu kesehatan. Berarti kita berbicara soal kesehatan. Ndai arah kitab Bilangen ngerana soal daging. Mbue isa daging kin pe labo mehuli. Perlu nge daging sebagai protein bas dagingta, tapi adina enggo sa, kelewat sa, mbue isa, kepeken peturah penakit. Makana perlu ka nge sikoreksi soal kuan-kuan kalak Karo, kai nina, adina erkite-kiteken buahna e mesepak dahanna, batangna, labo dalih nina. Lanai bo kerna mesepak ngenca, tapi mbengkar ras uratna e, batangna e kerina. Jadi, labo mehuli e, la sikap e. Enda perlu siperubahi, sebabna raduken minggu kesehatan, enda perlu kita rukur senina ras turang. Daging perlu, tapi ula mbue isa. Sesuai dengan kebutuhan yang kita perlukan, bage me aturna si pan. E makana lit nge perbandingan antara kebutuhan dan keinginan. Antara kebutuhan dan keinginan, enda perlu kal sieteh. Ya. Adina kebutuhan, ya kita memang perlu, tapi adina keinginan, ai riah-riah nge ngenca. Riah-riahta nge ngenca. Genduari senina ras turang, i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ai makana i bas sebagai pengkenaina man banta, i bas minggu enda, terkhusus minggu kesehatan, kita ertoto man Dibata, ninta bereken pasu-pasu kesehatan man kami. Cataten, adina aku ertoto bage kudalankenlah si kutotoken ndai. Adina aku labo erdahin uga da Dibata mbereken pasu-pasu man bangku. Kupindo kesehatan adina aku la kujaga kesehatenku, uga Dibata mbereken kesehatan man banta. Ya. Jadi, raduken sada enda, senina ras turang, mari radu ras kita njaga dirita, sehat jasmani, sehat rohanita, malem ateta arah biak si mehuli, la biak rangap, janah kita nggeluh i bas terang, kalak e pe siterangi. Bagenda me kata Dibata si banci isehken kami, terpuji gelar Tuhan. Amin. Ertoto kita. KataNdu Bapa, enggo banci iorati kami, la lit gegeh kuasa kami. Endesken kami man baNdu Tuhan, Dibata si ngajari kami kerina, terkhusus kemahenNdu, si nehken kataNdu i bas minggu tanggal 8 November si reh enda. Bapa, i bas kerina kekurangen kami selaku suruh-suruhenNdu, sampati kami, kerna ngasup kami ngelakoken sebagi si ngena ateNdu. Bereken biak si mehuli man kami, biak si nampati, terkhusus biak nggeluh i bas terang. Kami pe terang, jelma si nterem si kelewet kami pe banci iterangi. Bage me biak si isingetkenndu nandangi kami, terkhusus bagi kami serayan ni Tuhan, gelahna arah kami pe terpuji gelarNdu si badia. Enda me sembah toto ras sembah kami man baNdu, sasapken salah ras dosa kami, i bas gelar Yesus Kristus, Penebus kami manusia. Amin.